Вӑрмар тӑрӑхӗнчи Мӑнҫырма ялӗнче кунта ҫуралса ӳснӗ Алексей Трофимов велосипедист спортсмена асӑнса маунтинбайк енӗпе Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑрту иртрӗ. Йӑлана кӗнӗ турнира кӑҫалхипе 25-мӗш хут йӗркелерӗҫ. Алексей Трофимов республикӑри чи ӑста велосипедистсенчен пӗри пулнӑ. Чӑваш Ен чысне вӑл Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусенче пӗрре мар ӑнӑҫлӑ хӳтӗленӗ. Спортсмен тӑрӑшулӑхӗпе ҫӗнтерӳ патне ӑнтӑлнипе уйрӑлса тӑнӑ. Шел пулин те, пӗр стартра унӑн пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Ентешӗн ятне Мӑнҫырмасем манӑҫа кӑлармаҫҫӗ. 1998 ҫултанпа маунтинбайк енӗпе Пӗтӗм Раҫҫейри турнир ирттереҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра унта 5000 ытла спортсмен хутшӑннӑ. Кӑҫал та вунӑ ҫултан аслӑрах икҫӗре яхӑн велочупуҫӑ килсе ҫитнӗ. Вӗсен йышӗнче Иваново, Владимир, Чулхула облаҫӗсенчи, Тутарстанпа Мари Эл тата хамӑр республикӑри атлетсем. Ҫак ӑмӑртусем, иртекен ӑмӑртусем 25 ҫул хушши пирӗн ялта питӗ пысӑк пӗлӳшӗ пур. Мӗншӗн тесессӗн кӑна пурте юратаҫҫӗ, кӗтеҫҫӗ ҫултан ҫул. 25 ҫул вӑл сахал мар вӑхӑт. Ҫавӑнпа та ҫак трассӑра, трассӑра нумай пысӑк спортсменсем чупса ирттерсе ячӗҫ. Нумай ҫӗре ҫӗнтерме пулӑшрӗ вӑл ҫак трасса. Мӗншӗн тесен трасси те питӗ лайӑх, питӗ лайӑх курса тӑма пулать. Пӗтӗм трасси ал тупанӗ ҫинче пек, питӗ кӑна пӑхма кӑмӑллӑ. Ҫавна пулин те кунта пирӗн ашшӗ-амӑшӗ те, спортсменсем те, тренерсем те питӗ килме юратаҫҫӗ. Маунтинбайк ӑмӑртӑвӗнчен ытти спорт тӗсӗпе хатӗрленекенсем те аякра юлмарӗҫ. Старта Вӑрмарти самбистсем те тухрӗҫ, хӑйсен вӑй-хӑватне велоспортра тӗрӗслерӗҫ. Кӑҫал 50 ҫул Урмарского самбо. Ҫак 50 ҫул юбилей ячӗпе эпир Урмарский районта ирттерекен соревнованисенче хутшӑнасшӑн. Вот хальхинче те маунтинбайкпа пирӗн ачасем велосипедпа чупса тухрӗҫ. Пӗрре иккӗмӗш местӑсем йышӑнаймарӗҫ, но характер хӑйсене кӑтартрӗҫ. Хӗрӳ тупӑшура яланхи пекех вырӑнти спортсменсем палӑрчӗҫ. Кивӗ Вӑрмарта ҫуралса ӳснӗ халӗ Шупашкарти Олимп резервӗн училищин студенчӗ Никита Петров икӗ дистанцире пӗрремӗш пулчӗ. Пурӗ вара ҫӗнтерӳҫӗсене 22 номинацире чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Вячеслав Ильин.